Алейкум ассалам. Coming 2 minutes. And once again. If you reduce it to that, then this is like a 2.5-hour setup, and we can keep on. It should be a little further back in the next. Yeah, okay. And then when they Yeah, a little bit later, and then we catch up and pass by. Okay, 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 now. Yeah. Action! Diese Position hast du, bist du von da erschossen. هكذا كان حب خالد بن الوليد لخصلة من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل تلك الصحاري طاهرة.